Saygılı siiredicilär, gagauz halk kulturası için büün genä ilerleyecek lafımız. Büün lafedecez resim zanaatı için. Bileriz, ani resimcileri çeketsäk sıralamaa, Gagauziyada çok anılmış resimcilär var. Onnarın arasında genç insannar da var, angıları ani büün okullarda ileri dooru resim zanaatını savaşêrlar başka gençlerä, evlatboylarına vermää. Büün hem okullar için, onnarın yaşaması için, hem dä o insannar için, kim ani kendi tablolarını büün Gagauziyada gagauz halkına, gagauz insannara baaşlamaa savaşêrlar. Neçin onnar bu zanaatta bulunêrlar, bunu büün açıklamaa savaşacez. Hem dä ilktän isteerim tanıtmaa bizim musaafirlerimizlän. Büün studiyamızda bulunêr Pötr İvanıç Fazlı, Valkaneş resim okulunun başı. Hoş geldiniz. Hem dä Vitaliy Manjul, anılmış resimci olarak büün studiyamızda bulunêr, ama çoyu biler, ani Vitaliy Manjul bizdä talantlı insan, angısı ani muzıka uurunda da kendi başarıları var, ama büün muzıka için lafetmeeriz, ölä annaştık onunnan, büün resimi lafederiz. Hoş geldiniz sizä dä. İsteerim, elbetki, bu zanaat benim esabıma görä hepsindän çetin ayakta duran zanaat. Neçin? Gagauziyada bän biraz teatroya bakarak deyelim. Çünkü teatro bu kollektiv olarak bir şey lääzım olsun. Ama zanaat, incä zanaata baksak, incä zanaatın çok türlü dallarından bana geler, ani resim zanaatı hepsindän taa kaavi var nasıl olsun herzaman. Çünkü insan kendisi, kendi başına, kendi tablosunu yapêr. Bu takım zanaatı, hem kendisini bu zanaatta, hem dä zanaatı ayakta tutêr. Ama başka kollektiv olarak zanaatlara zor ayakta durmaa. Sizincä ölä mi, diil mi? Resimci olmaa büün zor mu, kolay mı? Resimci olmaa diil kolay, bän sanêrım, ani bu günnerdä. O, herzaman, her vakıtlar resimci olmaa diil kolaydı bir iş. Neçin ki, ani bu resimci diil kolay, resim diil kolay yapmaa, onu lääzım düşünmää, çok tema bulmaa, açıklamaa, aaramaa. İnsan arasında, halk arasında, adetlär arasında, bän sanêrım, ani bölä. Sora gelip kendi studiyasına resimci ne temayı buldu, onu çekeder açıklamaa, yapmaa bu tabloda, nasıl boyana isteer, bu sulu boya mı, yaalı boya mı. Sanêrım, ani ölä. Resim yapmaa deyni lääzım olsun çok canında duygular, angılarını sän neredä gördün, içindän geçirdin. Paylaşmaa isteersin. Da isteerim paylaşmaa kiminnän, halklan, cümlenän, kimin için yapêr bu tabloları, yapêr cümlä için, halk için yapêr resimci. Da buna görä sanêrım, ani Gagauziyada var resimci, angıları yapılı ii resimnär türlü çeşitlerdä. Onnar barabar kendinnän, nasıl demää, işlediler bir soyuzda mı, nasıl deniyor, toplanıp da. Birlik var, birlik, birliktä. Da isteerim sölemää, bizdä dä vardı bu resim birlii, neçin deyim, ani vardı. Neçin, ani bitki zamannar diil saa durumnar göreyim, ani bizdä var. Neçin ki, ani ressam birlii bitki vakıtta yok, toplanmêêr, toplanêr bir kısa gruplarlan, angıları bän şindi ya da şindi bu günä bilmeerim, ne durumda biz durunêrız. İşittim, ani resim birlii başka registraţionnı yaptı mı? Resim birliini söleerseniz, Ressam birliini. Dmitriy Ayoglu ressam birliini. Angısını Dmitriy Ayoglu başladı? Ölä. Onu mu? Onu. O bir bizdä Gagauziyada, diil mi? Bir. No. Burada nicä deerlär gagauzlar, nesoy, annayamadım, ama daaldı mı, ne oldu birliklän? Göreyim, ani daaldı. resim birlii, ressam birlii, gördüm, ani daaldı. Neçin ki, ani... Siz durêrsınız mı o ressam birliin azasıysınız? Bugünnük bän hiç bilmeerim, bän oradayım mı, osa diil mi oradayım. Bak, bana telefon ederlär, sän заявление yazacan mı, bizimnänsin, kiminnänsin? Deerim, siz kiminnän? Bu lafa programanın ikinci payında dönelim. Bän isteerim ilerletmää lafımı, Vitaliy, resimcilik zor mu iş? Bunu istedim sormaa. Hem dä burada isteerim noktalamaa da soruşmaa, ani resimcilik zor iş insana mı, osa taa zor buna üüretmää mi? Çünkü siz hem kendiniz resimneersiniz, hem dä üüredersiniz uşakları. Bän annamêêrım, neçin lääzım lafetmää, lafetmää deyni, ani zorluklar için. Bekim dä var, herkez işindä var zorluu, var ilin dä tarafı. Sevmeerim aalaşmaa. Bän var nicä söleyim, canım benim hep bir açık, zerä bän duyêrım, ani bekim ölä dä var, ani Allah ayırdı beni, diil nicä bän, nicä Vitaliy, nicä adam, angısı lääzım içindän geçirsin resim dä işi. Öptü Allah beni, te bän sevinerim da benim işim şindi geçirmää te bu içimdän açık cannan da göstermää kendimä ilktän. İstämeerim yalandırmaa. Deyni kaldırmaa kendi uurumu taa yukarı, taa da üüsek. Da görsün insan da, da unutmamaa, ani bän burada yaşêêrım. Ani benim erimdä, bän duyêrım ölä, ani bizi lääzımdı bän burada duyayım da çekedeyim yapmaa resim işini. Da bu Allahtan. Bunun için sevinerim. Zorluklar için lafetmää istämeerim. Onnar var herkez iştä. Herbir uurda. Herbir uurda onnar var. Buradan lääzım ayırmaa ilin tarafı. Zerä pak candan açan çıkêr göstermää. İlin mi osa ii mi isteersin sölemää? İi, hem ilin dä, hem hepsi naşı var ne sölemää. Diil aalaşmak gibi, ama içtän çıksın. Ani sevinmää yaşamaa. İnsan açan görer bizim resimleri, manzaraları, o seviner. Biz varız. Biz göstereriz kendimizi. Çıkêr ölä, ani kimär kerä biz toplanêrız, kendi yapêrız, kendi yaşamanını da içinä saklanêrsın da çekedersin göstermää. Bekim dä taa ilin, açan sän kendinsin da düşünersin da kimsey senin duygularını üstündä bakmêêr bozmaa da sän o duygularını kendin isteersin göstermää, te yapmaa bir manzara. Bölä dooru, bu da var. Da bunun içindä sän lääzım sevinäsin, pak bölä gösteräsin sana. Var zorluk, inaş onnar yok. Resimcilär yaşadılar 400 dä yıl geeri, 500 dä yıl geeri. Orada da, ozaman da onnara zor. Var angısılarda yoktu, ne para yoktu, naşı isinnär. Sizdä büün var mı? Var, büün var, onnarda da yoktu. Bizdä kimär kerä var, kimär kerä yok. Bu diil bunun için lääzım lafetmää. Lääzım lafetmää, ani biz varız. Biz varız. Lääzım lafetmää, hem dä isteerim lafetmää. Uşakları zor mu üüretmää bu zanaata? Siz bu işlän zanaatlanêrsınız. Diil zor, sölämeyecäm, ani zor, ama kimär kerä lääzım olmaa nicä onnar. Uşak gibi. Uşak gibi. Ozaman ilin. Ozaman bän kimär kerä kaçêrım okula, hızlı kaçêrım, zerä bän bıkêrım nicä yaşlı adam yaşamaa. Yorulêrsın bundan da. Ama açan gelersin orayı, orada uşaklar açık gözlärlän bekleerlär seni, açan sän onnara bir şey gösterecän. Hem büük iş, bän ölä sanêrım. Bekim dä resimci onnardan herkezi olmayacek. Bän sayêrım, ani onnardan biz saklêêrız onnarı, naşı var bu dünnedä kötü işleri. Oradan onnarı çıkarêrız, internettan çıkarêrız. Yollar üstündän çekeriz bizä, deyni otursunnar da açılsınnar. Te bu, bän sayêrım, ani bizim hem büük iş. Ama sora onnardan kim olacek resimci, olacek. O genä Allahtan, diil biz bunu var nicä sölemää. Bizim işimiz açmaa onnarı. Elbetki, uşaklar okulları, angısı ani resimnärlän zanaatlanêrlar, Vulkaneşteki okulun siz öndercisiysiniz. Bän isteerim biraz da annadasınız, okul, angısı ani, annadıım kadar, 30 yıl tamannadı, nicä Vulkaneştä çalışêr. Elbetki, sizin elinizdän dä bunu taa dooru var nicä sölemää, sizin elinizdän, çünkü siz 30 yıl sıra vardı bu okulun başıysınız. Çok uşak geçti. Çokları bitirdilär. Var mı öleleri, angısı ani geldi sizä geeri dä sizinnän yan-yana üüredici olarak işleer? Var. Bu yıl olacek 30 yıl, nicä bizim resim okulu açıldı. Olacek iyün, iyülün ayında. 30 yıl olacek. Burada belirdeyiz herkeznä, ani Vulkaneştä yubiley hazırlanêr. Da, bunu yaptık bir kısa program, bilmeerim, bakacez nasıl, sanêrım, ani tamannayacez onu. Bu günä var yanımızda, kim ani bitirdi bizim ilk bu kolverim. İlk kolverim. Üürendilär, kolec bitirdilär, profesional resimci koleci bitirdilär da geldi, yanımızda işleerlär. Var çoyu bizim, kim ani bitirdi bizim okulu. Çalışêr Kanadada, çalışêr Germaniyada, Franţiyada çalışêrlar şindi. Kimisi kitap illüstraţiyonu, kimisi yalı boyanın, herkez çeşitli işleer onnar. Var. Bu günä bakarak, ani 30 yıl geçti. 30 yıl sansı diil çoktandı. Sansı dündü bir gün iş. Okulda problemnär, nasıl bilersiniz, Vitaliy dä biler, ani bitmeerlär. Ama hep sorêrlar, uşaklarlan zor mu, kolay mı? Bän deerim, nasıl zor, ölä dä kolay işlemää. Neçin ani herkez, herbir uşak, o, nicä bir ayırı dünnä. Ayırı dünnä. Onu da yavaş-yavaş lääzım yaklaşmaa da, nasıl demää, bulmaa ona bir engel etmemää dä, yardımcı olmaa. Engel etmemää dä, gücendirmeyäsin. Allah olsun. O. Bän isteerim, biz bakalım birliktä bir süjet, angısına ani kısa bir intervyu yaptım Sergey Savastinnän, Komrattaki resim okulunun öndercisinnän. O annattı biraz o işlär için, Vitaliy gibi hep pozitiv deer, lafedelim. O işlär için, angıları ani sevindirer insanı, çünkü uşaklar, okula gelän uşakların kartinaları, tabloları, çoyu hem yarışmalarda, hem sergilerdä pay alıp da, büün birisi İtaliyada da bulunêr. Bakalım bu bir kısa intervyu da sora ilerledelim lafımızı. Во-первых, школа участвовала где-то 15, даже более международных выставок. Это и Россия, и Германия, и Америка, и вот в Казахстане было, и в Турции было, и в Кишинёве, ну, и в Приднестровье. Их очень много выставок. Они все были разные, они не похожи. Потому что, ну, в России были одни требования, в Тюрксое, допустим, другие требования. Поэтому все эти выставки были разные. Я считаю, что успех был на каждой из них. Почему? Потому что нас замечали в первую очередь. Где бы мы ни были, нам давали либо грамоты, нам давали либо альбом. У нас есть последний, это альбом международной выставки, а ещё самый последний, это в виде небольшого буклета, это по Великой Отечественной войне, где лучшие работы наших детей попали туда. Поэтому успех есть. Он был и, допустим, на вечерний вернисаж. Это ежегодные выставки, которые проводятся в различных странах. Ну, я считаю, что у нас всё идёт хорошо. Bölä kısa intervyuda söledi Sergey, ani işlär giderlär islää, çünkü uşaklar çok başarılı göstererlär kendilerini. Bän isteerim sormaa sizä, Pötr İvanıç, büün uşakta işleyän, çalışan uşakların resimnerini çıkarmaa bir sergiyä, buna deyni kolaylıklar var mı büün resim okullarında Gagauziyada? Çünkü gitmää bir erä deyni lääzım, doorusundan bunu sölemää, uşakları çıkarmaa lääzım para, lääzım bekim sergileri götürtmää, bekim orada lääzım dursunnar ya da uşak lääzım orada bulunsun, bu da paraya baalı. Bölä işlerä deyni para bulunêr mı, var mı? Nasıl bu soruşları çözersiniz? Bölä işleri uşakların gitmää bir erä çok zor bir iş. Biz götüreriz onnarın yaratmalarını. Sergilär zaman-zamandan oldu bizdä okulda, kasabada. Her yılın te bu 1-inci iyünündä burada olêr Komratta. Sora Kişinöva götüreriz. Var osa dergi Noi, orada tiparlêêrlar bizim, çok kerä bizim uşakların tablolarını. Uşaklar kendileri çıkmêêrlar, ölä mi? Çıkmêêrlar uşaklar çok. Ama benim esabıma görä, afedersiniz, sizin isteerim fikirinizi annamaa. Uşak görsä, o sergileri taa islää, diil mi? Çünkü bir iş, açan sän yaptın onu, yaptın kendi okulunda, kendi üüredicinnän, onun yardımınnan. Başka iş, başka dünnä, başka duygular. Açan sän bunu çıkarêrsın da başka insannar görerlär, onnar sana bişey söleerlär, onnarın fikirini işidersin. İleridän biz yapardık ekskursiyon, alıp da bir araba, avtobus. İleridän biz çoktan uje bir 5 yıl biz bu işleri yapmêêrız. Neçin? Para mı yok? Para yok. Kultura nesnesindä yok para. Kulturada hep yok para ya, bu eni bişey diil. Sanêrım, ani bu başka masraflar, ani onnara lääzımmış çok para. Ne çok, onun çok parası ne? Bu Bekim taa çok faydası olacek, ama biz Faydası olacek, elbetki. Biz ne zaman bir kerä açan gittiydik, çok bir araba, bir 30 kişi. Gezdik herbir muzeydä, gezdik Kişinövda. Çok впечатление oldu. Bilersiniz mi, lafedärkän Sergey Savastinnän, bir iş söledi bana, deer, bän ne kadar, deer, şaştım, bän, deer, gittiydim Moskvaya, da Moskvada oturêrız orada, deer, uşaklarlan başka okullardan, Moskva okullarından, resim okullarından. Onnar da, deer, rükzaklarlan hepsi. Bän sorêrım, siz nereyi toplandınız, nereyi gidersiniz? Onnar deerlär, biz gideriz Finländiya etüdları yapmaa. Deerim, nereyi gidersiniz? Finländiyaya gideriz. Kaç gün orada kalacenız? 3-4 gün. Ne yapacenız orada? Etüdları yapacez. Ama, deer, bunnar hep ölä okullardan, nicä dä bizim uşaklar. Ama o uşakların var ölä kolaylıı çıkıp da başka erlerdä etüd yapmaa. Hem dä, deer, o uşaklar küçük, 11-12 yaşında, angıları ani söleerlär, ani birkaç devletä şansora insan çıkmış, diil sade Rusiya devletinin içindä, ama birkaç devletä. Te bän isteerim sormaa, biz bu takım praktikalara taa hiç etişmedik taa mı? Vitaliy, hem sizin fikirinizi isteerim annamaa, hem Pötr İvanıç. Geçen biz olacez nicä rus devleti. Ozaman bekim dä bizdä dä olacek bölä iş, bölä praktika. Olmayacez deyelim rus devleti gibi hiçbir zaman, çünkü kuvedimiz ölä diil, başka iş. Da, hem diil bölä kuvedimiz diil, hem onnardan biz taa aşaa gideriz para tarafından, hem biraz da fikir dä tarafından, bilmeerim, bir 50 yıl hem az. Deyni istämeerim küstürtmää kimseni, hem orada var, orada kuvetli devlet, diil pek bizim Rusta. Rusiya diil pek bizim, var çok devlet, angıları taa çok düşünerlär, ani lääzım vermää. Şindi bizim uşaklar zavallı çıkêrlar, ani bizim yok kolaylıımız. Ölä çıkêr da bundan da yapamayacen sän bundan bişey, ölä dä çıkêr. İstämeerim şindi sokulmaa o işä, ama söleyecäm, ani Angı işä istämeersiniz? O devletlerdä var büük, o insanda, angıları durêrlar büük uurda, var, onnar annêêrlar, ani lääzım parayı atmaa kultura tarafından, zerä kultura herbir devlettä o dayak gibi. Onu var nasıl, o dayak gibi, zerä kim annêêr bunu, orada gider yardım vererlär da para da annêêrlar, ani bu lääzım yapmaa. Biz bölä burada bizdä dä bilmeerim, annêêr bir kimsä, osa annamêêr, osa var, angısı deer, ani kultura burada o pak bardırlar, deer da, bilmeerim, nu, yok nasıl söleyim, kimsä istämeer bişey sölemää. Ama bu diil, bu diil benim işim. Ama istämediniz, sölediniz. Bän sanêrım, ani söledim, bu diil benim işim, benim işim yapmaa resim, üüretmää uşakları. Te bu iş açan yapılı, bän bilerim, ani bunu lafedersän, kolaylık olması uşaklara, ozaman siz dä işinizi dooru, bitkiyädän lääzımını yapamayacenız. Ama bunun için şindän diil biz lääzım düşünmää. Kim? Bizim işimizi biz yaparız 100%-tän taa çok. Ama onnar kim, ani, nicä siz dediniz, kayılım sizinnän, ani o insannar kim, ani kuvettä bulunêr, onnar lääzım bunnarı görsünnär, düşünsünnär. Ama bekim o insannar da bunu görämeerlär. Ozaman sizdän iniţiativa çıksa, bu insannara bunnarı söleseniz. Ozaman söleyecäm bölä. Buyurun. Diil bir kerä içindän yaklaşardılar da sölärdilär, verin biraz yardım, oradan, buradan. İşitmeerlär, saar, görmeerlär. Onnarın işi yok, nasıl söleyim, bişey. İstämeerim sölemää kim dä. Onnar te bunu işiderlär, bilerlär kendileri. Annêêrsınız, şindi bölä, bizdä bölä patarani gibi olêr, naşey olêr, bän bilmeerim naşey olêr, ama te şindi patarani gibi, da. Gagauz lafı mı acaba? Bunu da açın kendini. Bu gagauz evelki laflardan. Sän şakacı bu işi lafetmezsin. Burada yok. Bän beendim, işitmedim bu lafı, ama bu gagauz lafısıydı, kullanalım bunu. Patarani. Söleyecäm, ani var bizim tarafımızda var bir isteyiş, ani halis lääzım toplamaa kendi kuvedini dä, aaramamaa da beklämemää, açan bir kimsä gelecek dä yardım edecek bizä. Söleyecäm bölä. Te buradan te biz bekim. Bu bütün avtonomiya olarak siz söleersiniz. Yok, bän isteerim sölemää, pek te şindi biz kalêr bir problema, ani te uşaklar lääzım almaa, getirmää. Kişinöva, Transilvaniya, Rumıniya, Rusiya. Başka erleri açmaa uşaklara deyni. Biz görmää, açan duyêrız, ani yok kuvet, yardım yok bir erdän, biz kendimiz bekim lääzım, halizdän lääzım toplanmaa da te bulmaa lääzım da para, bulmaa da onu getirmää. Annêêrım, ani yaşamak için, islää yaşamak için hep bir lääzım da para. Biz resimcilär diil ölä, ani, a, bizä diil lääzım, bişey, bişey. Lääzım para da deyni büümää. Deyni uşakları da lääzım bir erä getirmää. Bän bunun için bu örneyi, ani Sergey Savastin bana annattı, söledim, ani bana göründü, ani insan annêêr, ani bu büük bir iisiklik, ani bizim uşaklarda yok bölä kolaylık çıkmaa. Ama olsa uşaa dünneyi göstermää. Çünkü uşak dünneyi görmediynän, sade sizi, Pötr İvanıç, önündä gördüünü. Bän isteerim sölemää, ne, bitki kerä biz, olduydu 7 yıl geeri. Biz aldık bir büük avtobus. Da bizi finansirovat etti bir благотворительный голландский kompaniya. Toplayıp da uşakları, aldık bir avtobus uşak. Da gittik Raşkova, Приднестровье. O da gözäl bir er. И Рашковский художественный şkolaya biz gittik oraya resim okuluna. И orada bir afta hepsicii annaşılmıştı, hepsi annaşılmıştı. Doyurmak uşaklara, uyumak, hepsicii, ekskursion gezmäk. Te bu bitki ne olduydu? 7 yıl geeri. 7 yıl geeri olduydu. Te bu bitki. Da bän deerim, ani lääzım ölä yapmaa. Bizim öndercilär, kim ani var kulturada da, herbir uurda. Herbir uurda, ani yapsınnar bu olay da tradiţional olsun. Her yılın bitkisindä, açan tatil uşaklar, hem islää, hem ii uşakları ayırıp da yapmaa bir ekskursion. Pötr İvanıç, bän te bu iniţiativa için söledim. Acaba bölä iniţiativaları Kultura bakannıına deyelim, çıkarmêêrsınız mı? Çıkarêrız herbir. Ne olacek, Kultura bakanı alsın üstünä bu takım proekti? Alsın, te alsın, onun işi. Buradan söleeriz taa bir sıra, Kultura bakannıı, artık alın üstünüzä bu takım soruşları, angıları ani var nasıl yardımcı olsun uşaklara genişletmää kendi bakışını yaşamaya, görmää başka erleri, buluşmaa başka devletlerdän uşaklarlan, kim ani genä resim okuluna gider. Bunu bitki vakıt danışmadık. Bilirsin, ani erdä yokluk. Şindi kultura... Ne kadar raat bizim öndercilerä bizimnän, ama biz bileriz, ani para yok, hiçbir şey istämeeriz. Kultura başkanı, kultura bakanı, başkanı deyeceklär, a onnar gelmedilär bizä. Bän onun için söleerim, iniţiativa lääzım sizdän olsun. Ha, giderektän gidärseydik, önümüzä çıksın. İniţiativa herbir taraftan lääzım olsun. Elbetki. Bän söleyecäm, ani kultura bakannıında da var çok da, çok işi. Başka problemalar. Da, bizim problema var, şiircilär dä, var muzıkantlar da, resimcilär dä, diil pak için. Ayırı bir problema da, ani para az. Dooru. Nu, bu da hep bir az. Para hep bir etişmeer. Hep bir etişmeer. Da, baka, var para, yok para, yapmaa iş hep kalêr. Te yok ana para, bän yıl yazın açan var plener, bän toplayêrım hepsi uşakları da gideriz derä boyuna da orada resim yapêrız. Nu, bu programda var. Bu açan yıl bitti. Bän kuvetliyim, bunu biz gideriz da yapêrız. Bir programda var 2 afta, adı "Летняя практика" denir bu okulda. Deri boyunda mı? Deri boyunda. Biz... Sora da olaydı bendä bir 100 bin evro, bän toplayaceydım uşaklarımı da. Gideceydiniz Gollandiyaya. Gollandiyaya gideceydik. Bekim gideceydik Afrikaya, bekim Buryatiyaya, bekim Altaya. Resimcilerin zengin düşünmeleri, fantaziyaları. Onuştan şindi Vitaliy götürttü uzaa, ama bän isteerim genä yakına gelmää. Te şindi lafettik biraz problemalar için, biraz da o kolaylıklar için, angıları var mı, yok mu? Ama sesleyelim birkaç uşaan, kim ani gider Komrat resim okuluna, onnarın fikirlerini. Onnar beni sevindirdilär. Bakalım birliktä. Benim yaşamamda resim alêr pek üüsek uuru. Bän gelerim bu şkolaya beşinci yıl, hem burada bän duyêrım kendimi pek, pek islää. Bän sevinerim burada. Bän pek sevindim, ani benim resim gitti İtaliya. Bu konkursta bän aldım üçüncü eri. Bän resim ettim temaya "Benim sevgili kasabam". Baş planda bu resimdä görüner bizim klisä. Bän istedim resimnemää bizim Komradı karannıkta, neçin ki bän düşünerim, ani bizim klisä taman karannıkta en gözäl. Bän gelerim bu hudojestvennoy şkolaya 2 yıl. Bän beenerim burayı gezmää, bän burada beenerim, zeerim burada biz çok resimneeriz. lafederiz, nicä yapmaa, naşı yapmaa. Sergey Dmitriç bizä söleer, nicä resimnemää gözäl dä olsun taa gözäl hem taa islää. Bän burada üürenerim burada resimnemää gözäl. Da sora bän isteerim olmaa bir arhitektor, osa dizayner. Bölä gözäl uşaklar söleerlär kendi duygularını resim okulu için. Beni bu sevindirdi, sanêrım, ani sizi dä. Bizi dä sevindirdi. Çünkü bakın, uşaklar bu takım danışasılar o zanaata, angısından, ani bän gördüm, bän bulundum Komrat resim okulunda da gördüm, ani uşaklar hiç kimseylän biri-birinä bakmadıynan, oturup da raat 2 saada kadan uşaklar işleerlär. Ne kadar gözäl. 20 uşak bir erdä gördüynän bän pek sevindim. Ani bölä bir ortam, bölä bir dolay, kär bölä kartina gördük, kartina, tablo gördük sizdä dä, Vulkaneştä, açan üüredicilerin dolayında uşaklar kendi işinä bakêrlar, hem dä bu zanaatı savaşêrlar kendi elinä almaa. Bän isteerim ikinci payında bu programanın lafedelim, elbetki. Onun için, ani siz kendiniz dä resimci olarak, diil sade üüredici, üürediciliyi braktık bir tarafa, resimci olarak işleersiniz. Pötr İvanıç, siz artık yubileyinizi yaptınız. Sizin sergileriniz burada geçti, Komratta, Vulkaneştä. Çoyu sizin tablolarınızı bilerlär. Bir adam, angısı ani yaşadı belli bir, küçük diil, ama belli hem dä becerikli bir yaşamak resimci olarak. Ne isteerdiniz görmää resimcilik uurunda Gagauziyada bu yaşa etiştiynän? Görersiniz mi onnarı? Galereya var, uşak resim okulları var. Başka bir şey mi lääzım da olsun taa Gagauziyada, nicä düşünersiniz? Bunnar var da. Bunnar, nasıl demää, resim okulu, dedim, ani 30 yıl olacek bu yıl bizdä Vulkaneştä, Komratta taa az. Çadırda da 45. Çadırda 45 oldu, Komratta 32 mi, 33 mü, bilmeerim ne kadar. No, taa ilerdän bizdän oldu. Bundan ilerdän vardı problem. Şişirärdik bu öndercilerin kafalarını, yok nereyi uşakların, işte, bunnar var. Nasıl demää, bunnardan ya var, hepsicii erli erindä çalışêrız. Bizim okulda şindi benimnän bilä altı, nasıl demää, üüredici. Üüredici. Bizdä yakın 79, vardı yılda 100, 115, 90, 80 uşak, yıla benzemärdi. Bundan ne deyim, ani var. Ressam gibi bän bitirdim 72-nci yılda uçilişçeyi, nasıl demää, uçilişçe, художественное училище Repinin. 72-nci yılda bän bitirdim. 73-tä bän katıldım ilk sergiyä. O zaman serginin adıydı «Молодость страны», nasıl demää, gençlerin dünnäsı. O vakıttan bu vakıda kadar, büündän büün bän er zaman, er yılın bir dä yılda bir-iki sergi bän hep katılêrım. Kişinövda da olsun, aşırıda da olsun. Bän dä aşırıda katılmanıza isteerim sormaa. Aşırıda katılsın bir resimci, kim ani Gagauziyada büün işleer, bilerim, ani bu da o kadar gelirli zanaat diil, resim zanaatı. Nicä katılêrsınız? Kim yardımcı olêr? Çünkü gitmää, deyelim, okudum, ani siz Germaniyada pay almışınız, başka devletlerdä, Türkiyedä. Türlü-türlü olêr. Kimin yardımınnan bunu yapêrsınız? Ama taa çoyu vakıtta kendi parannan gidersin. Var, devlet dä yardım olduydu, ama bu iş var nicä siirek sölemää. Devlet dediynän Kultura bakannıını mı söleersiniz? Kultura bakannıını da, da. Ama er zaman kendi parannan. Benim soruşum da, ne etmeer, acaba ne yok büün bir resimciyä, angısı ani bu kadar çok yıl sıralarda işledi Gagauziyada, galereya var Komratta. Siz başta çekettiniz sölemää, ani galereya var, birliklän problema var. Annaşmak yok. Resimcilik birliindä annaşmak yok. Resimcilerin arasında bitki vakıt göreyim, ani annaşmak yok. Bu ne kadar engel eder resimcileri? Pek çok engel eder. Nedä? Bir nervoz bir iş olêr, ani ne olêr annaşmak, nedän olmêêr annaşmak? Neçin ani, nedän? Bizdä ressam birlii var. Öndercimiz kim? Dmitriy Novak. Ayoglu. O, Ayoglu Novak, nasıl beeni. En bir problema, ani galereyada yapmamaa sergi. Neçin yapmamaa sergi galereyada? Kimin için yapıldı o galereya? Diil mi bizim için? Bu soruş en önemli mi sizin, bunun için baarıştınız? Bundan çok kavga çıktı. Kişinöva gitmemää, sergi yapmamaa. Neçin? Nasıl? Nu, da, burada yapmaa. Te bunu bän sayêrım, ani en azından sölemää çok ahmak bir iş. Neçin, ani nasıl gitmemää, herbir resama lääzım olsun auditoriya. Bän sandım, siz para için kavga edersiniz. Bän sandım, siz proektlär için kavga edersiniz. Ama yapmaa galereyada sergileri, osa yapmamaa. Başka galereya yoksa, neredä yapacaksın sergileri? Dom kultura, biblioteka var. Gözäl, gözäl bir galereya yapmaa. Neçin yapmamaa orada? Ama kavga dediynän, bir resam birliin içindä bir payı bölä isteer, bir payı başka türlü isteer. Ölä mi annadım? Nedän galereyanın saabisini beenmesin, neçin, ani biz istedik resimcilerin arasından koymaa. Ama koyulmadı, ne yapmaa şindi? Koyulmadı. Bakın, bän isteerim bir şey sormaa. Açan bölä resam birlii kurulêr? Bu birlik tä çoktan kuruldu, 20 yıl, bekim dä taa çok. 20 yıldan zeedä. 20 yıldan zeedä. Bu resam birlii baş neeti neydi onun? Neçin kuruldu? Kuruldu. Neçin kuruldu? Nasıl rusça denir, soyuz. Ne yapmaa deyni? Resimcileri toplamaa. Hepsi resimcileri bir erä. Ama toplamadıysanız 20 yıl. Herkezin resimi, herkezin dünnäsı resimcinin toplamaa bir erä dä yapmaa bir kultur, bir programa Gagauziyanın. Sorayım şindi. Bilerim, ani Tabunşçikin zamanında ilk sıra arka olduydu o zaman Bakannık komiteti, açan geçti ilk simpozium. Sora oldu ikinci simpozium. Sora oldu üçüncü simpozium. Dooru, bän tutarsaydım aklımda. Üç oldu. Üç simpozium geçti. Bunnarı gördük. Cümnä dä gördük Gagauziyada. Başka ne yaptı resim birlii? Deyelim şindi, var mı bölä kitaplar, görerim, sizin elinizdä var kitaplar, angısını çıkarttı resam birlii? Neredä gözäl resamnar, ve bakêrım, sizin, bizim yardımcılar verdilär ekrana. Bunnar hepsi sizin işleriniz. Deyelim, bu takım sizin gözäl işleriniz, Vitaliyin, başka çok var bizdä anılmış resimcilär, angılarının ani var gözäl işleri. Bunnar var nicä toplansınnar bukletlara, yayılsınnar okullara. Birkaç buklet oldu. Oldu birkaç buklet. Resam birlii çıkardı. Resam birlii. Ama hepsi baalıydı paraya. Olsun baalı paraya, ama para lääzım aaramaa, sade ani olsun, kimin adından bu para aaransın, hem dä nasıl bu iş çıkılsın. Bän sanêrım, ani galereya pay etmediyseniz, bu da o kadar da büük problema diil, Pötr İvanıç, diil mi? Diil, galereya çok gözäl bir galereya. Bän deerim, ani bizim bu Ayoglu Novak önderci, bu 20 yıldan zeedä. Açan problema var, onu lääzım çözmää. O zaman lääzım toplanasınız. Seçim bitki vakıt yapmadık. Vitaliy, sän tutêrsın o vakıt, ani seçim olsun, predsedatel yapmaa. Yapmadık biz seçim. Neçin yapmadık, neçin ani istemedi bizim öndercimiz. Seçim o kadar. Önderci istemediynän dä, başkası istediynän genä olêr seçimnär. Bu sade önderciyä baalı diil. Bitki vakıt işittim, ani olmuş nasıl da pereregistraţion. Neçin oldu? Kimin? Neçin? Ne büük neste нуждaydı bunda? Annadım, Pötr İvanıç. Bunu lääzım biz jurnalistlarlan taa aaraştıralım bu temayı. Bän isteerim ilerletmää. Vitaliy, sizin dä var resimneriniz. Programanın başlantısında dedim, ani siz birkaç taraftan talantlısınız, ama bu benim esabıma görä. Çünkü muzıkada da kendinizi başarılı gösterersiniz. Diil çoktan, bekim 2 yıl, 3 yıl geeri bän gördüm, ani siz sık-sık kendi tablolarınızı hem Feysbuka geçirersiniz. Bän dä birkaç tablonuzu Feysbuktan alıp da burada ekranda da verdik onnarı. Görsün hem insannar, hem dä biz görelim. Bunu nedän çekettiniz yapmaa? Bir büük aralık sansın yapmardınız bu tabloları. Yo, işte, ölä sandım, ani lääzım biraz muzıka tarafından almaa, hem duyêrım, ani çekederim orada, diil nicä kendi duygularımı açmaa. Sora çekettim, deerim, oturayım bän, döneyim bän geeri. Evet. Resim tarafına. Gözleersin muzıkayı sora. Gözleerim. Bekim bu bölä lääzım olsun kimä. Bän bilmeerim kendim neçin bölä olêr, ama te şindi bitki vakıt halizdän bän oturêrım da, diil ani düşünerim. Yani yaptım bir resam, isteerim görsün insan onu. Gelecek vakıt, açan toplayacam bir 1000 osa 2000 manzara, te o zaman yapacam bir resim sergisi. Ne anda onu yapmaa? Bän kimseyi seslämeyecäm. Galereyada. İsteyecäm galereyada, yapacam galereyada. Galereyada. İsteyecäm Dom kulturada, yapacam Dom kulturada. İsteyecäm derä boyunda, yapacam orada derä boyunda. Bän ölä bilerim, ani herkez resimci. Serbest. O serbest. Dooru. İçindän serbest. Da açan sän çekedersin biraz onu sıkmaa, onun duygularını, osa sölemää, nicä yapêrsın, nicä yapmêêrsın. Onun içindä, onun için dä bän ölä sanêrım, ani bizim aramızda var te kimär kerä biz çekederiz baarışmaa. O bir bakıcımsal problema. Herkezin dä serbestliini lääzım saymaa. Dooru. Te onu bakacam. Zeedä diil lääzım bir iş. Söleyecäm, ani var nasıl ileri dooru da gitmää. Bän pek isteerim, ani genç resimci bizdä burayı dönsünnär dä, çalışsınnar, işlesinnär burada, yapsınnar eni manzara, olsun eni energiya tarafından. Bu lääzım pek iş. Bekim dä onnar bizim aramızda olaceklar. Bekim dä yapaceklar eni, nicä sölemää ona, soyuz, resim. Resam birlii. Resam birlii bekim dä yapaceklar. İleri lääzım bakacam gitsinnär. Onnarı lääzım çekmää dä çalışsınnar. Bu pek. Dooru, ama o gençleri çekmää deyni, benim esabıma görä, onnar lääzım görsünnär, onnarın öndercileri, üüredicileri raat, serbest, gözäl bir yaşamak yaşêêrlar, kendilerini kolaylık bulmuşlar. Bän dä isteerim bu takım kolaylıkları kullanmaa Gagauziyada. Ama onnar yoksaydı, Vitaliy, o zaman bu insannar çekilmeyeceklär. Var, neçin var nasıl? Bän tabii ki söleerim, ani vardı çok problema resimcilerdä, vardı çok kötü işlerdän, angılarından. Şindiyädän dä onnar var, şindiyädän dä büük, ani bizim resimcilär, ani büük burada, bän söleyecäm, sän ani diil resimci, söleyecäm nicä geridän. 200 dä yıl geri, 300 dä yıl geri Pikasso hem Modilyani hep bir baarışardılar. O vakıtlarda hem büük resimcilär. Bizdä şindi ani deerlär, hep yaratıcı insannarın arasında hep nesoysa kavga var. Çünkü onnar yaratıcılar, onnar herkezi düşüner, ani kavga hep bir dä var. Ölä çıkêr. Annadım. Vitaliy, bän isteerim sormaa. Gördük bu resimnerin arasında, angıları ani ekrana çıktılar, vardı portret tä. Bän isteerim sormaa, portretlän siz diil çoktan çekettiniz zanaatlanmaa, ölä mi? Bunu neçin yapêrsınız, neçin yapêrsınız? Hem dä gördüm, ani Feysbukta var birkaç portret, deyelim, anılmış demeyecäm onnara da, tanınan insannara, deyelim, politikacılara, başka. İsteerim annamaa fikirinizi. Bunu nasıl yapêrsınız, neçin yapêrsınız? Osa bu insannar mı isteerlär, siz onnarın portretini yapasınız? Söleyecäm sizä bir iş. İlk kerä açan bän tamam bitirdim üürenmää Kişinövda, geldim buraya da bän istedim bizim resim toplanınca, tabii ki, hep bir dä unutmêêrım. Resam birlii. Resam birliinä. Bakın, Pötr İvanıç, siz deersiniz, daaldı, ama Vitaliy hiç bilmeer onun adını da. Bilmeerim, bän yok nasıl söleyim, ani resam birlii. Arêêr adını. Söleyecäm, resam birlii yaptılar çok iş tä. Yok nasıl söleyim, ani paycım kötü tarafında onnara lääzım sölemää. Bunda laf yok. Var, da, laf yok, biz bunu istämeeriz. Var, problema var. Ama te açan ilk kerä bän geldiydim burayı, bitirdim. Komrada. Komrada geldiydim da bän dä istedim girmää orayı. Da bana bir resimci, rahmetli pek büük adam, şindi ana sayêrım, ani onsuz bän olmayaceydım resimci, Dmitriy İvanıç Savastin, o bana söledi bölä: Sän isteersin bizä girmää burayı, bizim aramıza? Bän deyim, isteerim. Var mı senin resimnerin, manzaraların? Var mı? Naşey sän yapêrsın? Sän sansın bitirdin üürenmää Kişinövda, Repindä. Deerim, bendä var bölä, var bölä, var bölä da portret tä bunda, o deer bana: Seslä burayı. Resimci diil laflan annadêr. O gösterer manzarayı, da onu duysunnar. Onun için dä bän çekettim yapmaa portret, herkez insanı koydum da ko görsünnär, duysunnar, naşey bän istärdim sölemää. Zeedä bişey. Ama bu proţes nasıl olêr? Deyelim, gördüm, ani siz Nikolay Dudoglu, İrina Vlah, başka insannarı, bunnarı. Onnar braktılar benim içimdä iz, onun için dä bän koyêrım, yapêrım onnarı. Bunu istedim sormaa. Da bu herkezi portreti, herkez resimcidä, açan o çekeder onu yapmaa. Bunu bän söleyecäm açık. Diil paraya görä yapêrım onnarı. Bän yapêrım. Ama bunu var nasıl para görä, para için dä yaparsınız. Artık bu. Söleyecäm ki, yapêrım kendimä reklama, satêrım da onnarı, para da kazanêrım onnardan. Ama diil onun için bän çekettim yapmaa işi. Herkez portret açan orada, angısı orada durêr, o benim içimdä, canımda braktı iz. Onun için dä bän yaparım. Annadım. Pötr İvanıç, sizin dä, okudum biraz programaya hazırlanarkan sizin yaşamanız, sizin yaradıcılık uurunda ne var işlerinizin arasında. Bilerim, ani siz dä bobanızın portretini dä yaptınız, başka portretleri dä yapêrsınız. Yapêrız zaman zamandan. Portret uurunda var nasıl söläsiniz? Taa çok mu, taa az mı var işleriniz? Portret az, ama portreti yaparak